Yesu ashimwe cyane. Nzanye ubuhanuzi bukomeye. Ndakwinginze ubutega amatwi wumve ibintu Imana igiye gukora. Mwene data, nahoze nsoma ijambo ry'Imana rirambwira ngo mbaye nkuretsa akanya gato ariko nzakugarukaho ngo ufitiye imbabazi nyinshi. Imana yarakuretse, abantu barakuvuga baguhimba ibinyoma. Ubayeho mu buzima bw'igisuzuguriro budafite ishusho. Waragerageje urakora, Satani afunga imiryango yawe yose, urabona ugiye gukorwa n'isoni. Ndaguhanuriye mu izina rya Yesu Kristo, uyu mwaka utararangira Imana ihagurukiye ibyari bimaze igihe kinini biguhagurukiye. Imana igiye gukoza isoni amaboko y'abarozi ku buzima bwawe. Narakomeza nyemerera ngo utumire tariki 21 z'uku kwezi kwa 11 azaba ari kuwa 4. Mfite igiterane hano Zambia, Rusaka, ahantu hakunze kwitwa Kanyama. Nzaba mpari kuri uyu wa 4 tariki 21. Niba ufite umuntu uri Zambia, muhamagare aze yumve gukora kw'Imana, aze ahindurirwa amateka. Imana izaba iri gukora ibintu bikomeye. Nzahaguruka hano mu gihugu cy'u Rwanda kuwa 3 kugira ngo kuwa 4 tuzabe turi kumwe mu giterane cy'amasengesho hari ya Zambia. Ndagutumiye, bwira umuntu uri Zambia aze yumve gukora kw'Imana. Imana izakora ibintu bidasanzwe. Reka nkubwire, umaze igihe kinini urababaye mwene data. Inzira zawe zibaye mbi, urabona ugiye gukorwa n'isoni. Imana ntizemera kupfana agahinda n'igikomere. Ubwo buzima ubayemo Imana igiye kubuhindura. Imana igiye guhindura amateka yawe. Hari abantu benshi bategereje kubona wikoreye amaboko, abandi bategereje kumwara kwawe, abandi bategereje kuseba, ariko ntabwo uzaseba mu izina rya Yesu Kristo. Uyu mwaka utararangira Imana isohoza icyo yakwemereye. Imana ihindura amateka y'ubuzima bwawe. Ufite amasezerano menshi, wuriye indege Imana ibikubwiye, ugezeyo ubuzima burushaho kuba bubi. Inzira zawe zaribanye, urabona uriho mu mubabaro gusa. Impamvu Imana yagutindije muri izo ntambara kwari ukugira ngo izakugiremo champion. Oli yamasetere bosi yamadolesike. Mpamvu Imana yemeye kunyura muri uwo mubabaro nayo marira kwari ukugira ngo uzabe champion. Ngiye kugusengera Imana. Ndagira nkubwire ngo iki ni cyo gihe Imana igiye gusohoza umugambi wayo ku buzima bwawe. Wararize bihagije, warababaye bihagije, warakoze ariko nta musaruro w'ibyo wakoreye wigeze ubona. Ndeka ngo hanurire, uyu mwaka utararangira Imana ije guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Umusozi wasebeyeho ni nawo musozi Imana igiye kugutabariraho. Waragerageje urakora biranga. Iyo ubonye amafaranga ntumenya hanyuze. Ubayeho mu buzima bwo gupfundikanya butagira ishusho. Abarozi bahora bakuroga, uhora ufite ubugwayi n'ibitero mu rugo byawe mu buryo budasanzwe. Ndaguhanuriye mu izina rya Yesu Kristo, Imana igusohore muri ico gikombe cy'umubabaro. Amarira wararize arahagije. Umwambaro w'igisuzuguriro wambaye umaze gucuya. Ndagira nkubwire ngo Imana irambwiye ngo nkubwire ngo ihaza agasuzuguro k'abapagani ku buzima bwawe. Bahora bavuga ngo iyo Mana wasenze yakumariye iki? Igiye kuza kugaragara. Ikintu Imana ipfa nawe ni kimwe cyonyine gusa: kudakizwa. Mwene data, wakijijwe, gukizwa birakunaniza iki? Muririmbyi yaravuze ngo nta mahoro yuzuye wabona muri iyi si. Aravuga ngo kwa data niho gusa hasendereye amahoro. Ni Yesu wenyine utanga amahoro. Niwe watsindiye isoko ry'amahoro. Ngwino kwa Yesu ateze ibiganza ngo aguha amahoro. Umugore wawe mwabana ariko nyuma y'igihe gitaka kubuza amahoro. Umugabo wawe mwabana gukunze, nyuma y'igihe akakubuza amahoro. Ariko hari Yesu ujya utanga amahoro. Lesetele bosi ya matalabos.
abana bawe babuze ubwenge, natuye ubwenge ku bana bawe, natuye amahoro no kunesha mu rugo rwawe. Ndaguhanuriye mu izina rya Yesu Kristo, Imana yirengagize buri kimwe cyose wakoze kiyibabaza. Imana ikwambura umwambaro w'igisuzuguriro, amateka yawe ahinduke. Ndagutumiye kuri uyu wa kane, niba ufite umuntu Zambia, mubwire azaze tubane mu gitaramo cy'amasengesho. Imana izaba iri gukora ibintu bikomeye, abantu benshi bazakizwa, abantu benshi bazakira indwara, kuko ndabizi ko Imana iri kumwe natwe. Nawe ngwino dusengane. Warasenze biranga, urakora ufite umwuka w'inyatsi ugutera, ibitero mu rugo iwanyu bihora byuzuye by'uburwayi, nta kudakora nk'abandi, ariko ibyawe byariborotse. Uvayo kuri uyu wa kane dusengana Imana. Ndabizi tuzahabwa umugisha n'Imana. Ngwino Yesu abashe kukuruhura, ngwino Yesu abashe kukwambura umwambaro w'igisuzuguriro. Imana iguhe umugisha.